animunsefẹ president general mohammed bahar ru down sama say in regime commitment to protect pikins from sexual violence domestic abuse plus exploitate and according to one statement on tuesday from im special adviser for media and diversity femi adesina the president saw the assurance as nigerians joined the international community to take celebrate di day of di african pikin and the ss still sama say di presido yan say im regime go continue to make sure say evfree nigerian pikin go get access to quality and affordable education to take promote free and compulsory basic education for di first nine years of schoolin president buhari still encourage all nigerians make dem take small time to take celebrate african pikin when im say dey represent beta future for everybody.